Moi roztōmili, posłuchejcie wiersz po naszymu, napisany cieszyńskōm rzeczōm, a wiersz bydzie ô klebetnicach, ô plotkorach. Zofija dycki rada po chałpach chodzowała. Ô wszyskich wszystko hneda wiedzieć musiała. Jak iny po połedniu kapkã poodbywała, uż kańsik u kogosik w kuchyni siedziała. Kamratek miała godnie, a rzeczy było kupa. Furt cosik wyrządzały, a nadstawiały ucha. Fulały, drzistały, bulczały, fandzoliły, przez wieczōr ôbrządziły ze sztyry dziedziny. Kaj kiery umrził, a gdo sie z kim galanił, gdo kogo ôszydził, a babę ôcyganił. Czymu Haniczka przestała chodzić do kościoła, a skyrz czego wygorała wielkucno stodoła. Że Staszek zaczōn chlastać, bo go baba nasrała, a Marysia pod chałpōm zaś dziś ôbeczała, jeszcze, że sie chłopi w aryndzie pobili, a potym pierōństwa po chałpach porobili. Jak tak tym babōm gymby, jak maszynki chodziły, to sie ludziōm na jynzykach boloki porobiły. Bo na każdego cosikej życ poradziły, tuż jechały jynzykami, wiela miały siły. Chłopi na swoi paniczki byli fest nasrani. W chałpie wszystko ôni, ôbiod, ôdbywani, a baby jak radija, całe dnie, wieczory, że ich ni ma gańba, pierōński potwory. Jak wszyskich ôbrządziły, fest sie zastarały, bo na żodnego żodnej rzeczy uż wiyncyj ni miały. Tuż zaczły drzistać ô sobie, a fest sie nasrały, bo jedna na drugōm, a trzeciōm pospołu nadowały. Zofija uż po chałpach na drzisty niy chodzuje. Żywobycim inkszych sie niy interesuje, bo jak furt kogosikej żywotym żyjecie, to boloki na jynzykach sie robiōm po świecie.